Bhí bailach éagsúil ag gach duine daileáil le bhrú an saoil faoi dhion ghlasáil. Seo bhealach amháin a gomsa. Is cluiche í Terra Nil atá páirteach den glúiseacht Solarpunk. Glúiseacht chun technoliacht a úsáid I dro inbhunaithe chun an dúlra a cosint don bha poiblí. Heh amháin is gná cluiche tógála í Terra Nil. Tosaíonn tú I bhásach tirim agus tógann tú inalra chun an ihir a réiteach chun isciú agus cuilte agus bogaí a athlándú. Tar éis tamil tá sé ar de chumas an éróid a chléine I dro an bháiste agus ar a gcóir le féin fillin anamhithe freisin. I bhíor gná cluiche tógála beidh sé seo deire an scéal, ach is cluiche solarpunky. Agus tá an solarpunk díreithe ar inbhunaíocht. Mar sin, níach lead an bhealach é seo. Tuis go ort do inil ile a phacáil a achorsáil agus a tuairt leat, gan rudar bit a ágáil I dhiag ach go bháin an dúra. Tosaíonn tú cabhail den airlang seo agus chuireann tú bórse achorsála a non as anál ar an abhainn ag bhaint do chuid ferganmh as a chéile don tábhar chun é a chríochnú. Có luas atá chuile rád imethe lodálann tú an bádaíonn suas a hairlang is imíonn tú leat ar thóir saol nua. Tírdreach even glas fáca fuad. Ó taobh imirt de is cluiche fíor suamhnach lag bhrú í. Níl si am íogar agus mar sin is féidir leat imirt comál agus is mian leat. Tá an stíl alína an a bláthúil agus slachtbhar. Is si an cinál cluiche a dimrófach chun de scia ligan agus de inachan a bhuacha I ní glá ibre strosfar. Ar orm conisgur vistum. Faoi láthair, níl si ar fáil ach mar demo, tá si séir an aisce ach níl intí ach levéil amháin le imirt. Ach tá an mappa randomathe gach am agus mar sin imethuairimse tá si so imirthe a ríis is ríis. Tá nás cíos chun an demo a hís lodáil ar Steam agus má bhain fá tainmh astí, mollam díobh í a chur ar do wishlist mar a iarrainn na bhórbróirí. Má tá simagah san glúiseacht Solarpunk tá nasc eile híos go dtí físeán faoi le Andrewism, YouTuber má le annachcuid físeán go bhfeiceadh mé a ríisibh.